Meri selamat betemu baru kitai bela menyadi ba channel Jerryson Cyprian tu. Nyadi baka ke diatu aku deka nampung ensera lujan kitai tu kelebih ujung agi meh. Chukup lama meh kitai udah ninggal ke ensera lujan kitai tu bela menyadi. Nyadi sebedau aku nampung ensera lujan bela menyadi aku arap ke kita gerai meh sereta bulih rezeki enda putus-putus baka ai mega. Nyadi empai lama aku ninggal ke kita senentang Keling enggau Bungai Nuing datai ba menua Bunsu Empurau, iya nya menua Raja Burak sepengudah jejaga Raja Burak ke bepadah agi Raja Burak deh madah ke bisi dua iku lelaki datai nemuai agi setanai kia dia di Raja Burak lalu mansuk kediri. Lebuh ke pansut nya iya deh iring. Jejaga iya empu belum nya deh. Nya meh kenu ku ensera sepengudah tepeda ke lelaki dua iku nya ba luar istana din deh. Dia Raja Burak lalu berumban ngelawa dua iku lelaki nya. Nai akan seduai tadi pia. Aram tama ke istana aku dulu. Lalu muai akan anang malu gaga baka rumah seduai empu meh pia ku Raja Burak ngelalu ke Keling enggau Bunga Nuing belum nyadi. Au akan kami duai datai kitu. Kami duai menyadi aku tu enda entu ulih lama semina deka ngambi anak kami duai Lujan aja. Laban kami duai nemu anak kami bisi ba ditu. Pia ku Keling bejaku bala menyadi. Nyadi Keling ke bejaku nya tadi lalu bedau datai ba mua pintu Raja Burak nya bala menyadi. Ninga Keling ke munyi nya, dia deh Raja Burak lalu ngetu iya bejalai deh nyingkang ke kaki iya deh. Amat meh bisi anak kita ba ditu, tang nadai ga aku bemacham ba iya. Nadai ga aku ngaga utai nama-nama ngagai iya, mina ngasuh iya Mutus ke penemu aja. Tang duduk dulu meh. Tama dulu meh kitai lagi kitai berandau ba dalam din, pia ku Raja Burak bejaku bala menyadi. Tama meh sida tiga lalu duduk ba dalam din, ba dalam istana Raja Burak deh. Keling lalu bejaku baru iya munyi tu bala menyadi. Kati ko randau kitai tadi deh akan. Padah ke dia meh akan ngambika aku ninga. Ngambika menyadi aku tu empu ga. Ulih ninga enggau aku. Baka tu iya kan, kebuah aku empai deka ngasuh iya pulai. Ketegal Lujan ngemediska anak aku Jelawa nyentukka anak aku nyau enda dapat bejalai agi. Sapa meh lelaki deka ngempu anak aku ila enti nyau timpang. Nya meh aku ngasuh Wat Lujan nya. Jadi enggau anak aku Jelawa sekali, lalu bedau ga iya meri pemutus jaku. Bekeni aku deka ngasuh iya pulai deh? Pia ko jaku Raja Burak belum nyadi. Nyadi Bungai Nuing sigi bedau engkeretik ari tadi nya belum nyadi ketegal enda diasuh Keling bejaku semina mending ke randau seduai nya aja deh. Beketu aja meh akan. Lujan sigi amat meh bisi penyilap manchak kaki anak nuan. Tau dukum meh iya asuh jadi enggau anak nuan sekali iya nya Jelawa. Pia mega kami tu bisi pejalai deka dituju agi menua siti. Nya kebuah aku deka mai Lujan diatu. Enti nuan bangat irau ke anak indu nuan enda belaki, legi meh kami duai mai anak indu nuan ke Panggau Libau kin. Ninga jaku Keling ke munyi nya, enda berani Raja Burak mantah da bela menyadi, ukai iya takut tang bebasa ke Keling ti udu nulung iya belama. Kelia maya menua Tangga Naga nyerang sida iya, iya nya menua Raja Burak deh, Keling meh datai nulung, datai mantu. Nya kebuah iya kelalu bebasa ke Keling bela menyadi. Minta ampun aku akan. Legai meh aku ngasuh Lujan enggau Jelawa nitih ke seduai. Nya aja pinta aku, akan. Aku arap ke kita nyaga anak dikesayau ke aku. Jejaga. Asuh pansut Lujan enggau anak aku Jelawa. Nama utai ke patut dibai seduai tau bai meh tau padah ke seduai. Pia ku Raja Burak ngasuh jejaga iya ngangau ke Lujan enggau Jelawa da belum nyadi. Empai entu lama udah nya, pansut meh Lujan enggau Jelawa. Nya meh kenu ku ensera, Lujan lalu mansang ngagai apai iya Bungai Nuing, pia mega Jelawa entudi Lujan nyau ulih jejaga ngiring meh nya tadi laban kena dapa bejalai deh Jelawa nya tadi deh belum nya deh. Nadai enda nama nuan anak, pia ku Bungai Nuing nanya Lujan deh. Nadai tu apai, anang irau apai. Agi gerai aku tu baka selama. Ku Saul Ujan bala menyadi. Sepengudah nya, Keling lalu ngangau ke Gumpa Remang ari langit. Ni nuan Gumpa Remang, nurun ke baruh nuan diatu, ku Keling nyeru Gumpa Remang nya deh. Peda tap ribut meh utai ke mansang tisi Keling. Nemu nya Gumpa Remang ngayan kediri deh. Niki meh Lujan Bunga Nuing Jelawa enggau Keling mega. Mupuk kami akan, anang irau ke anak nuan, nemu kami nyaga iya enggau manah deh. Ku Keling ga madahka Raja Burak deh. Raja Burak mina ngepai aja sereta nagun kepala iya pen lalu nang keretik ari tadi meh nya. Gumpa Remang, bai kami empat tu agi menua Raja Remang kin ditu. Ku Keling ga. Peda alu terangkat meh gumpa remang nya bela menyadi. Lalu terebai nuju niki ke remang kin. Nya eh. Nyau dipandak ke kitai meh ensera bela menyadi. Datai meh sida empat di menua Bunsu Ribut. Tang penunga tu iya ke tuju sida iya sigi menua Raja Remang nan tu jauh patik ai enggau menua Bunsu Ribut bela menyadi. Penyelai menua Raja Remang tu nadai beistana baka Raja Burak a belum nyadi. Raja Remang tu berumah panjai baka sida orang di menua Pengulibau din, uma sia ga pemanah rampa menua Raja Remang deh kenu ku ensera deh. Nadai enda ngapu Jelawa enggau Lujan meda menua nya ketegal keterubah meh nya seduai nemuai kia deh. Ba iya sebut kesakai meh nya nyi. Amat manah menua Raja Remang. Chelap linap agi, pia ko Lujan bejaku bela menyadi. Jelawa tu nadai tepansut ke jaku meruan meda pemanah menua dia. Tambah mega menua nya ngasuh ati iya lantang chelap lebuh dipeda da bela menyadi. Empai entu lama udah nya sida sebuat lalu datai ba baruh kaki tangga menua Raja Remang. Nurun meh sida empat tadi ari Gumpa Remang. Baru datai kita Igat, lama enda meda mua Igat Keling enggau Igat Nuing tu. Pia ku indai tuai siku ti baru pulai ngedadai tikai ke dijembi iya nya deh. Baru metu ibu, kami empat kitu deka betemu enggau Raja Remang. Bisi dia iya kini? Pia ku Keling nanya iya. Niki mih Igat, bai niki magang. Dia mih Raja Remang ba bilik iya tadai peda aku. Ko indai tuai nya madah ke sida empat belum nyadi. Nyadi indai tuai nya dikangau ke orang ba menua dia. Ini sedana ho ngangau ke iya belum nyadi. Apu sapa dua iko bujang enggau dara tu? Sigat sereta bajik da peda aku Igat, pia ku ini sedana. Nanya. Eh, ke lelaki tu anak Bunga Nuing. Lujan nama iya, nyadi ke indu tu Jelawa. Anak Raja Burak. Pia deka saut. Keling belum nyadi. Enda bebuai ke awak, sida empat lalu niki ke rumah panjai Raja Remang nya. Datai di ruai belum nyadi, dia meh orang di menua Raja Remang enda bilap mata meda sida empat nya. Engka sigat bajik ke ni dipeda sida iya. Kitai pen sama bela enda nemu belum nyadi. Tambah mega tubuh Keling enggau Bungai Nuing sama besai sereta genggam nya semina Lujan aja meh nentu genggam baka apai enggau aya nya deh. Nama pengawa nemuai kitu dum? Pia ku apai tuai siku nanya ke penatai sida empat nya belum nyadi. Eh Ka nyenguk akan aku Raja Remang dulu. Chukup lama meh enda nemuai kitu. Nyau lelengau ga asai ati tu, pia ku saut Bungai Nuing belum nyadi. Enti pia, nganti ditu dulu meh, nganti deruai ditu au. Aku deka tama ngangau ke Raja Remang madah ke penatai kita, pia ku petuai nya. Tama meh apai tuai nya tadai belum nyadi ke dalam bilik Raja Remang. Mansang meh iya nuju ke dapur lebuh nadai tepeda ke Raja Remang ba bilik besai deh. Ni nuan tuai? Bisi temuai? Kitai nemuai. Igat Keling enggau Bungai Nuing nya. Bisi dua iku Bujing enggau Dara dibai seduai iya pia ku apai tuai nya madah ngagai Raja Remang deh belum nyadi. Asuh tama meh bai ke dapur kitu ba ditu aku. Pia ku saut Raja Remang ngagai petuai nya belum nyadi. Mansang baru ga petuai nya tadi ke ruai belum nyadi lalu ngelalu ke sida empat tama ngagai bilik Raja Remang. Datai sida sebuat ba dapur dia sida empat diasuh duduk ba dapur dia ba papan meh nya. Nama berita kan? Nama pengawa nemuai kitu akan? Tentu bisi kebuah pelaba aku. Pia ku tanya Raja Remang lebuh nabi jari Keling enggau Bunga Nuing deh. Nyadi Lujan enggau Jelawa semina diayan ke Raja Remang tuchum aja meh nya. Manah berita tu akan, nemuai kitu pen bisi kebuah meh nya, ku saut Bunga Nuing ga. Nama berita nuan da akan, gerai kini? Pia ku tanya Keling ga ngagai Raja Remang bela menyadi. Iya bela menyadi nyau dipandak ke kitai ensera berandau meh sida betunga mua bedapur bisi maya ketawa-ketawa meh bisi maya sinu-sinu meh sida utai utai dikerandau ke sida bela menyadi. Nyadi akan. Aku deka ngasuh nuan meri anak madi aku tu Gumpa Reming ketegal deka dikena iya bejalai agi menua Tangan Naga kin ila, ku Keling ga. Nadai nya salah, utai ke pinta kita sigi diberi aku. Nadai aku tunggai, ti nya meh utai dipinta aku, aku minta pemali mimit, pemali iya bulu tiung mas nya. Bisi mai kita? Ku Raja Remang ga nanya deh. Bisi akan, lagi aku meri nuan nganti aku udah ngulih ke dalam tunggin temilah tu bisi aku ngemai ani irau nuan. Pia ku Bungai Nuing nyaut deh bela menyadi. Nya. Nya meh utai pemali ke dipinta Raja Remang nya tadi ngagai sida empat deh. Iya ke lujan tu bebengap nya enda nemu Utai kurang endar deh laban iya tu agi bujang deh. Kebuah nama iya pen enda nemu, kena nama enda nemu. Gumpa remang nya pen kena iya kin. Nya aja meh ditemu iya deh kena agi menua Tangan Naga deh. Nyadi jelawa tu semina ngerimbai Lujan aja iya ke duduk nya tadi deh. Sepengudah Bungai Nuing nyuak ke bulu tiung mas nya ngagai Raja Remang da bela menyadi, Raja Remang lalu mai Lujan agi tanjau kin pansut ke tanjau deh. Datai ba tanjau din Raja Remang ngasuh Lujan duduk meh nya. Udah nya iya ngebap pala Lujan ngena kain chelum, mulut pen kekimut baka ke bisi utai ke dibacha meh nya bela menyadi kitai kitai pen bela enda nemu nama enda utai ke dibacha neh. Empai entu lama udah nya deh peda mua hari bebali petang. Kilat ba langit lalu nyepal tubuh Lujan bela menyadi. Nya meh kenu ku ensera Lujan lalu ngelingkang iya. Tubuh iya nyau mansau baka besi ke disepuh ba api meh nya. Gumpa Remang lalu nurun ke baruh sereta ngebap tubuh iya tadi. Tat ke dulu dum Lujan nadai nya bangat lama endal pia ku Raja Remang madah gia deh. Empai entu lama udah nya Raja Remang pen ngambi tajau ke penuh enggau ai meh nya lalu nanjah tubuh Lujan. Peda nyau berenik meh ai nya lebuh ke ditanjah ngagai tubuh Lujan belum nyadi. Tu iya anak mensia enda uda udah ditanjah tajau ai nyala Gumpa Remang. Mandung nitih sigi diungkup sapa ke purih pantih. Pia ku Raja Remang manyung ke nyawa iya empu udah belum nyadi. Tembu pengawa nya nama agi deh Lujan baka selama meh iya. Nadai ngasai utai ke pedis agi. Angkat meh iya lalu duduk tisi jelawa. Deh nya jelawa nguji nanya iya. Nama utai ke diasai ke nuan tadi Lujan? Pia ku jelawa nanya deh belum nyadi. Enda nemu ku madah ke nuan tu jelawa, pedis bisi meh nya, bula madah. Diri empu enda pedis. Pia deka Saul Lujan ke nadai entu meh jaku deh. Nyadi, udah tembu meh pengawa kitai Lujan. Kediatu, kitai pulai ke Panggau dulu ngubat kaki endu jelawa nya. Udah nya baru tau meleka nuju menua Tangan Naga, pia ku Keling bejaku deh belum nyadi. Nyau dipandak ke kitai meh kening sera bala menyadi mupuk meh sida tubuh empat nya tadi Lujan enggau Jelawa betepan ke Gumpa Remang kediri nya iya nya Gumpa Remang ke udah diulih ke Lujan tadi deh Keling enggau Bugan Nuing bekunsi nya betepan ke Gumpa Remang diri empu ga. Sehari manah meh sida nerebai kediri pulai ngagai menua Batang Panggau dia deh sida empat lalu sangkai. Ba tengah laman menua Panggau Libau. Nyadi kena ke malam nya bala menyadi, Lujan duduk di luar tanju kediri-diri meh nya. Mua iya tampak amat meh sinu dipeda. Enda memukai apai iya bengenuing ke pansut ke tanju tadi lalu tepeda ke anak iya ti agi duduk dedugau meh nya tusah ati di luar tanju bala menyadi. Ya lapa ga nuan bedau tama ke bilik dum? Pia ko tanya apai iya lebuh ke nyapa iya deh bala menyadi. Eh nuan pia apai? Nadai rindu ati merati ke bintang maya malam tu. Pia ko Saul Ujan ga. Nibuh dikelalai manik. Aku nemu nuan lelengau ngagai indai nuan. Ko Bungai Nuing ga nyamung randau deh. Pia meh apai. Sigi nya meh utai ba dalam ati ku ditu. Pengawa aku bedau ga tembu. Ka pulai enggai ga nyadi. Pagi pegila aku deka mupuk ngagai menua Tangan Naga kin ga. Tiang nya meh ngarap ke pengawa aku mujur nadai nekul nadai nanggul meh nya. Ku Lujan ga. Nadai nya lama agi deh. Pejalai nuan nyau deka tembu ga. Nuan mega deka nemu pejalai pengidup mensia. Indah kami tu munya pen kala napi utai baka nuan nya manik. Diatu meh nuan empu ngasai. Apai besemaya ngagai nuan, enti mujur pengawa nuan ila, peturun nuan deka tampik rita, tampik nama. Nadai ulih dikelaungka mensia bukai nya, nadai ulih diindik sapa-sapa ke ba baruh dunya din. Ku Bunga Nuing meri jaku peransang ngagai anak iya deh bala menyadi. Sepemanjai malam seduai iya menyanak berandau deh bala menyadi, mayuh meh penemu diambil Lujan ba apai iya ukai semina penemu aji iya, ukai mega penemu ngasuh kering bulu tang penemu adat enggau basa meruan bisi. Lujan nemu pengidup iya meruan mayuh penguji enda badu. Nyau udah jauh malam ga meh nya bela menyadi. Dia seduai menyanak lalu mulai kediri ke bilik. Tinduk meh Lujan jenak meh nya dibayar mimpi kenyap tungkun bulan. Jenak meh Lujan gali denah ke penchelap angin kesuh ke ribut malam. Nyadi diatu kitai bela menyadi nguji bekenang ke serani ke ba baruh dunya din au bela menyadi lama diri ke kitai enda nemu berita serani deh iya nya indai lujan deh bela menyadi. Nyo nyo rangkai betekung. Ya terus meh kitai nampung ensera lujan tu deh. Ujan beberis ngemasah ke daun atap langkau. Pia mega sepagi-pagi udah enda nemu ngetu meh nya. Sekira ke kediri aja meh serani diau di langkau, lauk enggau pemakai sigi udah disedia ke orang panggau magang meh nya ngagai iya bala menyadi. Semina ka makai tauka iya enggai makai nya aja. Engka kelalu nadai pengawa kini enda memukai serani terunding ke deka ngabas menua iya suba agi ingat kita bala menyadi. Engka bai ati iya kelalu lelengau kapai indai iya kini. Engka nya kebuah iya terunding ke datai dia da bala menyadi. Eh, nyau lelengau meh aku tu deka meda mua apai enggau indai aku. Bisi anak. Nyau baka ke nadai meh idup kelalu puang belama. Pia ko Serani bejaku dalam ati da bala menyadi. Meda utai ke baka nya Serani pen ngangkat kediri bala menyadi. Jari iya ngambi uyut duku enggau bekal pemakai iya empu udah ditungkus iya deh. Udah nya perengka nya tadi ditepu ke iya ba uyut maging meh nya. Mupuk meh tudah Serani neresak babas ngerembang jalai kedal kiba kedal kanan meh duku endur begaga ke jalai ke patut ditujah deh bala menyadi nya. Peda nyau ngetu ga ujan maya nya bela menyadi. Nadai agi ga beberis baka ke tadi. Tang mata panas ga ngasuh Serani tau ngikek. Ke diatu Serani deka begiga ke menalan ke semak sungai ngambi ke ulih bulih ke ai mimit meh. Ditepu ke iya ke dalam buah genuk tuai ngambi ke bekal meh nya dirup iya sebelah rantau jalai. Kini meh penunga sungai tu. Chukup lama meh aku. Udah enda betujah ke jalai tu. Nyau bujang diri ga anak aku. Ku Serani ke bejaku dalam ati empu bala menyadi. Nyau palik kiba palik kanan nadai ga tedinga ke munyi ai sungai deh bala menyadi. Pemuas nya Serani nitih ke sagam ati empu. Iya nerus ke pejalai nujah mua kili kin. Betul jalai tu pelaba aku. Salah nika baru ke lagi. Ku iya nelai ati diri empu bala menyadi. Empa penyauh jalai ke ditujah iya nya baru iya tetemu ke sungai siti nyadi sungai nya sungai ke kala dipadahka aku suba bala menyadi. Maya serani ke diburu sida serumah suba deh kira ke udah ditemu iya meh jalai patut ditujah iya ditu. Nyau dipandakka kitai meh kenang sera. Diatu Serani udah datai semak amat meh ba rumah panjai apai indai iya nya deh bala menyadi. Tang utai ke nyelai munyi manuk nadai didinga. Nya ai penyelai iya. Nama tu tesunyi endal neh. Enda patut manuk nang kukuk, enda patut jelu tupi nadai ga sama didinga munyi. Ku iya bejaku dalam ati bala menyadi neh. Enda iya tu nemu menua nya udah nyadi temawai menua pindai iya suba da Bugak enggau Sipah da bala menyadi. Nyeh. Ulah Serani nya. Lebuh ke datai ba tengah laman, Serani lalu tegepang. Nyau deka manjung sema ku jaku, bai ati ke lalu tekenyit deh. Rumah panjai menua apai enggau indai iya semina tinggal ramu ke retung aja meh. Iya ke udah dempa api, nya aja meh tinggal. Tulang mensia chukup pemayuh betegaring bala menyadi. Ukai nya aja, menua nya udah dibalut babas peninggi patung kitai mensia. Nyabak meh Serani enda tepansut ke leka jaku meh nya. Parai mapai parai minai nai lapa ga menua kitai udah nyadi temawai begitu. Iya sapa ke ngayau mulau menua kitai tu. Iya sapa ga munsuh bangat nadai ati siru nadai ati sinu nadai ati rurus. Kasih meh apai aku kasih minai aku, ku Serani nyabak lebuh ke nunga rumah panjai ke endur. Iya dikemesai ke pindai nyau tau nyadi tembawai belum menyadi nya. Ukai tembawai aja nya belum menyadi nyau nyadi pendam meh nya. Bangkai mensia abih betegaring meh nya dia. Bangkai jelu meh nya tulang maging nya ketinggal nya. Isi semua nadai peda agi meh nya udah empa ulat meh nya belum menyadi. Ba iya kasih amat meh serani kitai tau neh. Lebuh ke meda menua sida udah tinggang penusah baka nya deh. Empai rangkai ai mata sema ke jaku bala menyadi dia Serani nyau luput, iya lalu enda ngeleda ketegal pala iya asai ke dipalu orang ari belakang. Kitai empu pen sama enda nemu sapa ke malu Serani bala menyadi tang disagam aku kitai sigi nadai nyagam utai bukai nya. Sigi munsuh meh nya. Kebuah ke bebitau nguan menalan nya deh. Ketegal beketu bala menyadi, kitai Iban kelia lain bala menyadi, sema menua nya udah dikayau besai diserang besai, reti nya menua nya sigi diempu munsuh meh nya. Tanah nya mega udah dipenggi munsuh, meruan dijaga, meruan dikemata meh nya menua nya deh. Sapa ke nujah menua nya Iya ke enda dikelala sigi bulih nasib meh nya iya ke enda badas. Empa pengelama Serani ke luput dia iya lalu ngeleda. Lebuh ke iya ngeleda dia iya ngasai kediri benung ditanchang kaki enggau jari bala menyadi. Tambah mega iya meda hari pen udah malam. Dini meh menua tu. Dini mendu aku tu. Pedis amat ga. Pegau aku tu. Ko iya bejaku kediri bala menyadi. Tang iya nemu iya ngasai diri empu udah munyi kurang dambi munsuh meh nya. Nya meh bala menyadi kenu ku ensera dia munsuh lalu tama ngagai endul iya ke ngurung serani nya. Munsuh lalu nyapa iya. Udah ngeleda nuan, pia ku lelaki siku nyapa iya deh. Ya sapa kita tu? Dini endur aku diatu? Lapa kita nanchang kaki jari aku? Ku Serani nanya lelaki nya belum nyadi enda iya nemu nya munsuh deh. Nuan ibuh mayuh utai ke tanya. Kami ke patut nanya nuan. Ya kati nuan tau terengkah ba menua din? Ku lelaki nya nanya Serani baru belum nyadi. Serani nyau takut iya meda munsuh lebuh ke nanya iya. Tambah mega bala menyadi, Serani tu chukup bajik baka ke biak dara belama menya. Nya ke ngasuh ati munsuh enggai badu-badu deka nguji negu jari iya. Purus ke iba, purus ke kanan, pemua Serani lalu ngeludah mua munsuh nya. Engka bai ati kelalu pedih menya bala menyadi. Meda Serani ke ngeludah bala munsuh dua iku nya deh. Nya meh kenu ku ensera munsuh nya lalu nyekak rekung Serani. Udah nya lalu ditampa iya mua Serani belum nyadi kasih enau neh. Enda memukai meh bala madik. Pintu langkau lalu dikerebak ke siku lelaki. Dia Serani meda bangan ke udu ke deka nguntik iya suba deh. Tau bisi dia. Nya penyelai. Serani Serani. Lama laun pulai agi aku baru meh nuan. Chukup lama aku enda betemu enggau nuan baru diatu meda mua nuan. Pemajik nuan enda kala berubah tetap baka selama. Baka nya mega ati aku enda bebalik. tetap deka ke nuan. Jejaga, bai iya agi bilik aku. Tanching iya ba tengah tiang bilik besai aku din. Pia ku Bangan, ngasuh dua iku jejaga iya mai Serani niki ke atas kin deh. Enda ngipak ke pendiau diri. Chukup begedi aku meda ulih nuan Bangan. Mati idup aku sigi enggai meda nuan. Keji aku enggau ulih nuan tu. Aku sumpah nuan tulah papah udah tu, ko Serani nyumpah Bangan madik. Udah nya jejaga dua iko nya ngatung tubuh Serani lalu mai niki ke atas kin. Gaga meh ati Bangan lebuh betemu enggau Serani baru. Udah nya iya nuju sangkal jelu endur ngurung apai enggau indai Serani belum nyadi. Iya nya Bugek enggau Sipeh deh. Lebuh ke datai dia, Bangan lalu ngangauka jejaga iya. Iya ke tadi lalu ngasuh jejaga dua iku nya mai apai indai Serani mega ngagai bilik besai. Dua iku jelu tu mega bai kin tanching ba tiang tengah bilik besai din, pia ku Bangan. Nyadi diatu kitai bekenang ke menua orang di Panggau Libau madik, kitai ngelengka ke dulu meh kenang Serani nyau. Kerebak tawas pagi richah burung rancak amat meh berami. Tumu kumang dani maya nya deh. Pia mega jelawa udah dedugau nutuk empasa ba lesung besai deh. Bisi baik agi kaki nuan endu? Ku tanya Kumang belum nyadi. Nadai agi tu ibu, gerai meh kaki aku tu. Ulih meh aku tu bejalai tang belubah meh. Ku Jelawa ga. Manah meh nya endu, diau ditu meh nuan au. Seraya ke nganti dum lujan pulai baru ila. Tu legi deka mupuk meh iya nuju menua Tangan Naga ngarapka pengawa iya mujur lalu mai utai ke patut. Iya nya utai ke udah churi raja ke jai ba menua Tangan Naga. Pia ko Kumang madah ke Jelawa belum nyadi. Nyau dipandak ke kitai ensera maya nya orang di Panggau Libau pansut ke tanjau magang ketegal deka meda lujan mupuk terebai Ngagai menua Tangan Naga ngena gumper meng deh. Anak dikesayau ke aku. Tau kingat ke pesan apai, mati idup bepanggai beseput nuan. Ambi guchi emas ke lenyau, semina nuan dikarap ke aku, nuan purih pantih, orang Panggau Libau. Alai meh mupuk nuan diatu. Ku Bunga Nuing madah ganak deh belum nyadi. Au mapai, aku sigi bedanji lalu besemaya ke jaku aku empu, tetap ku pegai semaya enggau danji udah dikandal ke kita di menua Panggau Libau diatu, Petara sigi nyangkung pejalai aku. Pia ku Lujan belum nyadi. Mupuk meh Lujan bala madik betepan ke gumpar remang nuju. Ke langit mingkai kin. Orang di rumah panjai ngepai pejalai Lujan nanda ke sida pechaya ke Lujan siku deh. Udah ke Lujan mupuk deh belum nyadi. Dia Bungai Nuing lalu berandau enggau Keling, Akan, nyadi aku deka ke baruh dunya kin ketegal deka munuh munsuh ke nangkap Serani enggau bala entua aku, aku deka mai pandak segatak lagi ngambi ke ulih meresa menua munsuh. Anang irau akan, kami duai pandak segatak sigi ulih nyerang mulau menua munsuh nya lalu mai bini aku enggau entua aku niki ke Panggau Libau kitu, pia ku Bunga Nuing. Ninga jaku Bunga Nuing ke munyi nya, Keling lalu ngangau ke pandak segatak. Sepengudah ke dikangau, pandak segatak lalu datai ke tanju kia. Nama utai nya akan? Pia ku pandak segatak nanya da belum nyadi. Nyadi beketu iya. Nuan legi nurun nitih ke Bungai Nuing nyerang menua munsuh. Bai semua perengka ilang nuan seduai deka nurun ditu, ku Keling madah ke pandak segatak da belum nyadi. Pandak segatak lalu tama ke bilik iya ngunsut semua pengaruh tubuh ngambi ke kering sereta kebal meh nya. Pia mega iya mai ilang ke pandak nya. Udah nya iya pansut ke ruai. Mupuk meh seduai Bungai Nuing lalu terjun ari tanju. Nyau dipandak ke kitai ensera belum nyadi, datai meh seduai iya ba tengah laman menua munsuh laban ke udah berunsut ke engkerabun dibai pandak segatak nya deh seduai iya nadai dipeda munsuh nya. Nuan akan pandak segatak alai nuan merati ke munsuh ke ba dalam din dulu. Ni jalai patut ditujah tua lagi? Aku nganti nuan ditu seraya ke nganti nuan ikal kitu baru ke lagi. Bejimat ke akan au. Pia ke Bunga Nuing madah ke Pandak Segatak deh. Ninga jaku Pandak Segatak ke munyi nya bela menyadi mupuk meh Pandak Segatak. Ridei-ridei meh pejalai Pandak Segatak laban ke pandak baka nemit deh. Laban ke udah berunsut ngena engkerabun, lapa agi deh nadai siku mensia tepeda ke Pandak Segatak nya deh. Datai di ruai munsuh, sida ke ngirup di ruai nadai tepeda ke Pandak Segatak ke bebitau sebelah ruai deh. Meda utai ke baka nya pandak segatak begadai-gadai iya tama bilik ke munsuh kin deh. Abas bilik siti nadai ga meda serani enggau apai indai iya pemuas ke ngabas bilik siti-siti meh nya. Nya baru iya tepeda ke serani enggau apai iya agi ditanching munsuh ba tiang tengah deh. Tama iya ke bilik kia enda iya lalu ngayan ke mua diri deh. Iya sesinau ba bilik munsuh ketegal deka ngelalai ke pengaruh sakang sereta senyata ke ba dia deh. Udah nya pandak segatak muai perengka munsuh ke baruh tanyu uji bilik kin. Pansut iya ke ruai baru ambis semua perengka orang ba menua dia dibuai iya magang nya. Udah nya iya mansang. Ngagai tanah ke baru ketegal deka madahka Bungai Nuing. Datai ba endur Bungai Nuing ke ngelalai ke diri empu bela menyadi, pandak segatak lalu nyapa Bungai Nuing. Udah diperesa aku magang tadi akan, perengka, senyata, pengaruh semua udah dibuai aku ke baruh rumah sida magang, jerak sida iya. Nyadi, aku udah tepeda ke bini enggau entua nuan ditanchang ba bilik siti, ku pandak segatak madahka. Bungai Nuing bela menyadi. Enti pia tua lagi engkechit agi tulang perabung menung munsuh dulu. Udah nya tua nuju ke dapur. Endur bala munsuh ngelalai ke tauka nangkap nanching bini aku deh. Enggau entua aku mega sida nya meh patut diambi tua dulu udah nya tua ngelepas ke sida ke kala ditangkap munsuh nya ngambi ke sida ulih ngelalai kediri deh. Nya baru tua tau nacheh munsuh lagi, ku Bunga Nuing madah ke pandak segatak da bela menyadi. Nyadi kediatu kitai bekenang ke lujan dulu au, kitai ngelengka ke pandak segatak enggau Bunga Nuing ke deka nyerang munsuh nya deh. Datai meh Lujan ba menua siti, iya nya menua Tangga Naga. Chukup nadai pemanah lalu meh menua nya belum nyadi ketegal baka ke menua nya udah kena tinggang kemarau betaun. Indah ngindik tanah menua nya pen ulih betu tapa kaki deh laban ke Lujan meh nya udah dikambuh orang Panggau enti bedau dikambuh baka suba em sigi betu meh tapak kaki Lujan nya. Begadai-gadai meh Lujan meratika bala jejaga ba menua Tangga Naga nya. Palik kiba palik kanan ketegal deka ngiga jalai penama patut ditujah iya deh. Pia mega iya enggai ngemegauka jejaga dia. Udah nya, iya bulih guchi emas nya dia baru iya munuh orang ke dalam menua Tangga Naga nya deh, pia ku runding iya. Meda ba pintu penama nya. Nadai ulih ditengah iya deh, kelalu mayuh bala jejaga menua Tangga Naga nya dia meluja lalu ngerayap iya belum nyadi ngerayap iya tu tadi nengah tanah deh ketegal deka meling menua nya deh ni patut jalai ditengah pia ku iya. Enda memukai dia meh tudah luja lalu. Nyau bisi runding iya bala menyadi. Iya ngena penemu ajih ke diatu. Iya muchau diri empu sereta ngajih diri empu nyadi bebali nyadi mit. Nyau nyau mesai semut iya bala menyadi. Nya iya. Kumbai kita lujan kumbai nadai runding lujan nya nya meh ku ti ke pintar deh. Mansang maya tadi nengah pintu bukai ga pintu mak tisi deh. Bejalai meh laban ke nyau mesai semut nya tadi deh. Chukup lama meh nya bejalai. Ukai nya baka singkang kitai ke mensia. Nya meh belum nyadi laban ke nu mesai semut enda dipeda orang iya tama ke dalam menua nya deh. Nya meh peminta lujan kitai tu neh. Meri selamat betemu baru kitai bela menyadi sereta selamat begulai baru kitai bela menyadi ba ensera lujan tu. Chukup lama meh kitai ngelengka ke ensera lujan. Nyadi ke ditu aku datai baru mai tampung tauka renggat iya ke 20 meh nya. Tang sebedau nya aku arap ke kita gerai bela menyadi bulih rezeki. Pia mega enda putus-putus baka ai meh nya bala menyadi. Ya terus meh kitai nyebut betangguh agai bekedina pejalai ensera lujan kitai tu bala menyadi. Pia mega terima kasih ngagai kita ke seruran mending ke Jerryson Cyprian Channel tu. Baka nya mega kita ke seruran nyukung aku pia mega nganti ensera tauka cherita ba channel aku tu bala menyadi au. Terus meh kitai bekedina pejalai. Ensera Lujan kitai tu au. Nyau datai ba tengah laman Istana Raja Naga Geruk deh bela menyadi, dia Lujan meratika pemayuh jejaga tisi sukut dinding ba istana deh bela menyadi. Laban ke Lujan bebali nyadi mit nya kebuah enda dipeda orang ba menua nya deh bela menyadi. Seraya ke benung meratika menua orang dia enda memukai burung tajai ke udu nitihka Lujan lalu terebai ngelingi. Atas atap istana raja Naga Geruk nya dia, jaku meh burung tajai nya nengah tali ati ngagai Lujan bela menyadai beketu iya bela menyadai au. Lujan, gechit nuan ngagai atap kitu semina tu aja meh jalai patut ulih ditama nuan. Aku bisi meda lubang atap ti mit. Pia ku burung tajai nya madah ke iya belum nyadi. Ninga utai padah ke burung tajai munyi nya, Lujan lalu ngunsut tubuh diri ngena batu belalang iya. Lapa agi deh, licin meh tubuh iya. Baka ke ulau belalang nya belum nyadi. Dia meh iya alu engkechit nerebai ke diri baka ulau belalang nyentuk ke inggap terengkah ba atas atap istana Raja Naga Geruk nya belum nyadi deh. Datai ba dia, dia iya lalu nanya burung tajai nya, Ni lubang nya tadi tajai? Ku Lujan nanya iya deh. Nyin lubang atap nya. Tama nuan nengah nya laban nya sigi terengkah ba bilik Raja Naga Geruk legi. Ko saut burung tajai nya belum nyadi seraya ke iya nunjuk ke lubang nya ngena mulut iya belum nyadi. Bukai nya burung bisi jari baka tua semina sayap meh nya. Begadai-gadai meh Lujan ensuruk tama ke lubang kia. Nyau datai ba sadau bilik Raja Naga Geruk, Lujan kiba kanan iya belum nyadi merening ke atas ke baruh meh nya. Utai ke ba bilik dia engka bisi Raja Geruk ke ni dia tauka bisi orang nyaga ke ni ke dia ngambi ke iya nyamai nerejun diri empu ke baruh dia belum nyadi. Dini enda meh Raja Naga Geruk tu ngelalai ke guchi emas nya. Terit udu ga siku nya ngelalai ke utai. Bilik pen bekechepik enggau tulang mensia chukup mayuh. Tu pelaba ku sigi makai mensia ai tu, ku Lujan bejaku dalam ati deh bala menyadi. Pemuas ke iya merati ke utai dia, dia meh Lujan tepeda ke siti utai ke silau. Enda betangguh ke semaya enggau wek meh nya bala menyadi. Lujan lalu nerejun kediri nuju utai ke perenching sereta silau nya ke baruh kin. Terengkah meh iya ba baruh din. Iya malik tubuh diri baka selama bala menyadi. Udah nya Lujan ngambi guchi emas nya lebuh ke iya deka nabanka guchi emas nya enda memukai burung tajai nya bejaku enggau iya baru bala menyadi. Beketu iya Lujan jengkau nuan utai ke dalam guchi emas nya. Dia bisi ilang kena nuan ngayau mulau menua Tangga Naga, ilang belalang ti asal peturun nuan. Ukai ilang tempa keru kali nya. Tang nya ilang asal ti udah lenyau ngelama tu. Alai anchur ke menua Tangga Naga ngambi ke nyadi pasir. Ko burung tajai madah ke bala menyadi deh. Lujan lalu nyengkau utai ke dalam. Guchi emas nya belum nyadi. Dia iya tejengkau ke siti ilang pesaka tuai peturun Belaleng. Lebuh ke iya megai ilang nya, dia mata Lujan bebali mansau chechinang deh. Tubuh iya bebali bebikur baka batu sereta kering. Langit beguru lalu nital mangka ke tubuh iya peda atap istana Raja Naga Geruk belubang dedebung. Pegau meh orang ba dalam istana nya nyadi Raja Naga Geruk ke benung bekunyah ke pah mensia berasai sedanah kesal iya ninga utai ke munyi tebedegum deh bala menyadi. Nama utai ke udah nyadi nya alai abas kin pia ko Raja Naga Geruk ngasuh jejaga iya ngesah nama utai ke udah nyadi deh. Lebuh sida datai ba bilik pelinduk Raja Naga Geruk Dia sida tegepang meda siku lelaki betubuh perenching sereta megai ilang enggau guchi. Emas nya deh iya ke ba bilik raja naga geruk nya deh bala menyadi. Bisi mensia kering ditu, ko jejaga siko manjung deh ngambi ke didinga raja naga geruk nya. Mansing meh jejaga nya agi Lujan ketegal deka nangkap Lujan meh nya. Anang ke deka nangkap megai tubuh Lujan pen bedau. Ngujung kepala sida jejaga nyau putus deh rimas ilang Lujan ke dipegai enta deh deh ilang belaleng iya kasal nya bala menyadi. Sekali iya miau kilang nya bisi 10 pala pelanting putus. Nyau terengkah ba diam nya temalai te sebelah nya meda raih agu guchur deh. Nya Lujan udah ngantu diri. Sapa Raja Naga Geruk asuh mansang kitu iya. Aku deka betemu enggau iya. Ni pemerani iya. Tu aku Lujan Ilang Belaleng anak Bungai Nuing udah datai. Pia ku Lujan bejaku enggau nyawa ti geguru nyau rabau deh. Mansang pantap, mansang pantap nyentuk ke bala jejaga ambis mati magang nya dibunuh iya deh bala menyadi. Nyentuk ke maya nya iya mansang tama agi dapur Raja Naga Geru. Dia maya nya Raja Naga Geru benung bekunyahka tubuh mensia iya. Nuan orang munuh bala jejaga aku, nuan ke Lujan. Enti nuan amat deka betachah enggau aku, aram meh, ku Raja Naga Geru nya madahka iya bala menyadi. Dia Raja Naga Geru lalu nangkap tubuh Lujan lalu ditikauka iya meh Lujan nya sereta ditempalungka iya. Sekali Raja Naga Geru nya nikauka Lujan nyau pechah magang dinding istana nyentukka Lujan terengkah ba tengah laman din. Nya pengering iya. Baru kita nemu pengering Raja Naga Geru nama nya Raja Naga Geru tu belum nyadi. Angkat baru ga Lujan meh nya deh lalu engkechit nuju Raja. Naga gerau nya. Tangkap iya meh tubuh siko nya lalu ditikau ke iya ke tanah kin. Peda tak belubang tanah endur siko nya terempas deh. Kering bela kering Lujan enggau Raja Naga Gerau tu deh kenu ku ensera belum nyadi. Angkat ga siko nya lalu mansang bela nempalung ke siko. Angkat Lujan lalu mabut pun kayu lalu disempalang iya ngagai tubuh Raja Naga Gerau. Peda tak. Beleh kayu nya belum menyadi. Nuan, Raja Naga Geru, ti kelalu jai litan, sehari tu nuan deka lesi bejari aku, dunya nuan deka anchur baka padang pasir. Nuan antu nadai tuju, ku Lujan. Dinga tang kakeh ga Raja Naga Geru nya ketawa ke iya deh lebuh ke ninga Lujan besebut ke utai baka nya belum menyadi. Nyadi ditu kitai ninggalka Lujan enggau Raja Naga Geruk ti betachah ba langit belum nyadi au. Diatu kitai bekenangka Bungai Nuing enggau Pandak Segatak dulu au. Lama kitai enda bekenangka bukai ni enda. Pengawa dua iku nya deh. Engkechit meh Bungai Nuing enggau Pandak Segatak terengkah ba perabung menua Munsuh. Udah nya seduai iya mansang tama ke dapur kin. Datai ba dapur menua munsuh, dia Bungai Nuing nanyahka rachun bisa ba dapur dia belum jadi. Udah nya seduai iya mansang ngagai Serani enggau entua Bungai Nuing ke benung ditanchang munsuh empai lama deh. Bungai Nuing lalu ngetas tali tanchang lalu ngasuh Pandak Segatak mai Serani enggau entua iya pansut lalu Dilalai ke ba endur siti ngambi kena ditemu lebuh seduai iya ke betachah lagi dengan munsuh belum nyadi akan enti bisi meda mensia ke bukai ditangkap munsuh tauka dikurung munsuh tau lepas lalu dilalai ke nuan dulu endang ngawa siku aku aja ulih nyerang menua ba menua tu menua munsuh ba menua tu. Ku Bungai Nuing madah ke Pandak Segatak belum nyadi. Pandak Segatak lalu nagut kepala kebuah Bungai Nuing ke ngasuh iya laban kenu ku ensera Pandak Segatak tu kelalu bisa engkerabun belum nyadi nyentuk kena peda orang deh belum nyadi. Nya meh pemisa Pandak Segatak tu belum nyadi. Sepengudah ngerandau Pandak Segatak dia Bungai Nuing lalu pansut ke ruai. Sigi enda betangguh agi meh besebut ke orang Panggau lebuh ngayau lalu menyadi dia iya lalu mantap bala munsuh ke bisi dia jengkau tubuh siku lalu dipantap iya maging jengkau tubuh siku baka nya mega dipumbung iya tang dalam kayau orang Panggau chukup penuh enggau basa bala menyadi semina anak mit indu sereta orang ke tuai enda dipantap enda dibunuh. Pia mega orang ke ngampun sigi enda dipantap iya. Iya mina mantap orang ke deka ngelaban iya aja. Nya meh basa tauka pemanah lebuh orang Panggau ke ngayau da bala menyadi. Kenu ku ensera munsuh nya nyau nadai betangkin ke senyata baka duku, ilang, nyabur tauka sangkuh nadai nya. Ketegal udah dilalaika pandak segatak perengka sida ba menua dia deh. Nya pemintau orang Panggau lebuh ke ngayau da bala menyadi chukup pintar neh. Nyau lalai ke sida dulu keresa bala munsuh. Pandak segatak nya meh kerasuh sida laban ke engkerabun kelalu bisa da bala menyadi nyentuk ke nyau enda ditemu. Baka ni enda inya ngelalai ke perengka tauka senyata bala munsuh ba menua dia deh. Ke diatu mayuh diri ga udah munsuh dibunuh iya kediri deh bala madik. Sebut ke orang Panggau sigi tuku raja berani meh nya. Tau ajih, tau kering, tau liat meh nya kurang. Ni alih dilaban kitai ke mensia ke baruh dunya tu, pungka kitai tu meh beguna ke sida iya minta tulung minta pandung. Nya meh tadi ruai rumah panjai munsuh ambis meh dibalut darah. Ni kepala betegaring aja meh nya ba ruai pemayuh udah didengah Bungai Nuing bisi 100 lebih munsuh bebadi deh. Tang enda mukai-mukai didinga meh leka panjung ari setak ili nemu nya bangan. Nuan berani bisa ngereja ke rayat aku neh. Enti nuan amat antu amat Petara, tau kitu nuan, ku Bangan nunjuk ke jari iya ngagai Bungai Nuing da bala madik. Enda betangguh agi meh nya, Bungai Nuing lalu engkechit terengkah ba mua Bangan. Nuan orang ti patut dibunuh aku legi. Nuan ke jai ngasuh rumah panjai nyadi tembawai. Nuan ke mulau menua ngasuh menua tasah. Diatu nuan deka mati ba jari aku pia ku Bungai Nuing bejaku bala madik. Peda alu engkakah ga ketawa bangan bala madik deh. Dia iya narit ilang lalu mantap ilang iya ngagai tiang ruai sekali tama putus tiang dipantap ilang iya nya deh. Udah nya iya mansang ngagai Bungai Nuing, Bungai Nuing mega mansang ngagai bangan kia. Nya meh kenu ko ensera. Lebuh ilang seduai iya besatup, amat tak pansut pechik api lebuh besi betemu besi meh nya. Ilang betemu ilang. Pantap kiba enda ga kena, pantap kanan ngerimas ga. Enda liat ati Bungai Nuing dibabut iya meh papan beruai nya deh lalu disempalang ke iya ngagai tubuh bangan. Sekali tak beleh dua ga papan nya. Nuan enda tebunuhka aku enti Raja Naga ke disembah aku bedau mati. Sejengkal mata duku ilang nuan enda ulih makai pengebal isi aku tu. Ku Bangan ketawa engkakah dek bala madik. Ninga utai ke munyi nya Bungai Nuing lalu bejaku enggau anak iya Lujan nengah tali ati. Dum, enti ulih bunuh nuan enggau jampat Raja Naga Geruk nya. Giga abi pemati iya enggau jampat. Enti nuan tepeda ke geliga ba kening iya nya, nya meh abi pemati, sungkit geliga nya lalu tanchum ilang nuan ke dada Raja Naga Geru. Dia iya deka mati. Tang nuan mesti ngena penemu Raja Remang ngelesapka diri lalu. Laju nuan baka nitau. Nya baru nuan ulih tebunuhka Raja Naga Geruk nya. Ku Bungai Nuing ke madahka anak iya nengah jalai tali ati dema dei. Diatu kitai ngelengkaka Bungai Nuing enggau Bangan benung betachah madai au. Kitai bekenangka Lujan lebuh ninga randau seduai apai. Nengah tali ati meh nya. Sepengudah ninga utai ke dipadah apai iya Bungai Nuing, dia Lujan lalu besampi iya bala madai. Mulut iya ke kimun, empai entu lama udah nya iya lesap nadai dipeda Raja Naga Geruk agi tubuh. Tang ke bendar iya, iya bisi dia. Lebuh ke atas remang. Dia Raja Naga Geruk ngasaika geliga ba kening iya tingkil lalu labuh sereta pechah nyadi debu. Nama mutai tu? Iya sapa menyungkit geliga aku? Bedau ambih jaku peda Ilang Belaleng Lujan lalu nanchum dada Raja Naga Geruk nyentukka rembus ke belakang meh nya. Darah ga guchur baka ai pala wong. Nya, kumbai kita enda kering lujan. Nuan anak Bunga Nuing pia? Beda pus jaku peda padam meh seput Raja Naga Geruk kasek ke lujan. Nyau dipandak ke kitai mensera tu deh, mati meh Raja Naga Geruk nya nyadi menua Tangga Naga lalu dikereja ke biau balai nyentuk ke baka padang pasir. Siku mensia pen nadai agi idup dia deh bala madik. Menang meh lujan dalam penguji pengidup, menang meh lujan munuh Raja Naga Geruk, Guchi Mas udah bejari iya, iya lalu ninggal ke menua Tangga Naga. Iya mupuk pulai ke menua Panggau Libau. Datai ba Panggau Libau, dia iya nyerahka guchi emas nya agi ibu iya Kuming. Jelawa lalu berumban merap tubuh Lujan maya nya lebuh meda siku nya ke datai deh. Nyadi ditu kitai mulai baru ngagai Bungai Nuing enggau Bangan ke belaban deh. Bungai Nuing lalu bejaku munyi tu iya bala madai. Udah bebadi Raja Naga Geruk dibunuh anak ku Lujan Ilang Belaleng, anak tua Serani. Diatu nuan deka bebadi ba jari aku, ku Bungai Nuing. Enda betangguh agi dibala madai Bungai Nuing lalu nikau ke Ilang nya sekali nanchum dada Bangan. Ngujung ke Bangan madam ke seput meh nya neh. Nadai agi pek ne ku deh. Udah nya Bungai Nuing teduduk iya. Serani, Pandak Segatak sereta orang ke kala ditangkap munsuh lalu mansang ngagai Bungai Nuing Maging. Betempap ke jari meh bala mensia meda Bungai Nuing ulih tebunuh ke munsuh. Anak udah tembu, munsuh udah mati. Tu ukai ketegal aku, tu ukai pengering aku. Tang nuan ke munuh Raja Nega Geru, Guchi Mas nyadi ke tanda semaya enggau janji tua. Nuan peturun orang Panggau meri reti ti besai, ku Bungai Nuing bejaku nengah tali ati deh. Tujuh hari udah nya, semua orang ke agi idup ba menua Batu Tugong besaup meh ngentak ke rumah panjai baru tang maya nya Serani udah begulai enggau apai indai iya. Anak aku Serani, ni uchu aku. Sapa nama uchu aku? Nama iya nadai begulai enggau nuan? Kada enda udah bujang uchu aku ditu, pia ku Bugek nanya anak iya Serani tu. Agi bejalai apai disagam aku, iya sigi datai ila. Baka nya aja saut Serani deh. Empai entu lama Serani ke madah kini tuju penunga anak iya ngagai apai iya deh. Enda memukai remang lalu petang, peda ribut chukup. Ngemalat nya ga muput. Dia sida serumah meda langit tebuka lalu meda tiga iku lelaki enggau dua iku indu nurun ari remah. Lebuh ke terengkah ba tanah, dia sida serumah nyau meda tiga iku lelaki ti sigat, dua iku indu ti bajik. Nya meh Keling, Bungai Nuing, Lujan, Kumang enggau Jelawa. Serani semina ngelala Keling Kumang Bungai Nuing aja, tang dua iku nya enda dikelala iya lalu. Lelaki siku nya lalu mansang ngagai Serani lebuh ke terengkah ba tanah deh dia Serani begetar tubuh iya bala madai. Indai, tu aku Lujan anak nuan ti chukup lama ninggalka nuan. Nyadi indu ke siku nya menantu nuan Jelawa nama iya. Tua iya udah jadi ba menua Panggau Libau. Ninga jaku Lujan ke madah diri anak iya, dia meh Serani lalu nyabek lalu merap tubuh Lujan nangka meh ati Serani gaga maya nya deh sepengudah lama ditinggalka anak iya. Diatu iya meda mua anak iya enggau nyata. Lujan lelengau indai ke nuan. Diatu nuan bisi bini. Tu aki ini nuan suba seduai iya tadi nanya ke nuan. Berap meh tubuh seduai iya anek laban seduai iya bendar begiga ke nuan, ku Serani bejaku deh. Uchu aku Lujan besai sereta sigat mua nuan uchu baka mua orang Panggau empu. Minta ampun aku uchu enggau utai ti nyadi ba indai nuan suba, ku Bugek enggau Sipeh bejaku seraya ke merap tubuh Lujan deh nyau nyabek meh. Nang ngawa nyini, nang ngawa nyaki, aku sigi ngampun ke seduai, aku ukai orang ke bedendam. Utai ti udah awak ke udah, anang irau seduai diatu. Aku enggau kita begulai. Nadai aku mindah agi, pia ko Saul Ujan ke nya aja deh bala madik. Udah nya Bungai Nuing lalu negu tanan bau Lujan nya munyi tu iya bejaku deh. Lujan, mupuk kami sida aya ibu nuan begulai memanah seduai melaki bini. Ila deka bisi temenggung kitai Iban deka ada ari purih pantik seduai. Diatu nuan deka nyadi tuai rumah menua Batu Tugung tu. Ila anak nuan deka nyadi temenggung megai kita ke bansa Iban. Jaga indai nuan enggau manah, ko Bungai Nuing. Kali te lesap meh sida tiga nya tadi deh. Nya meh pengujung ensera lujan bala madik ti mai reti ba pengidup kitai kemaya hari diatu. Mayuh teladan enggau ajar ba sepemanjai kitai begulai bala madik. Minta ampun meh nyema ensera ditusi aku tu enda ngemuaska ati kita. Sebedau aku ngelengka ninggalka kita, aku besampika kitai ngarapka kitai mujur panjai begulai. Meri besai terima kasih agi kita ti meruan nganti ensera Lujan tu au. Lujan Ilang Belaleng anak Bunga Nuing Bujang Tuai anak Serani ari menua Batu Tugong. Udah tampak nama tampak rita. Udah menang nachah Raja Naga Geruk, udah numbang ke menua Tangga Naga. Taja Lujan. Mayuh penguji ba pengidup tang penyabal iya sigi meruan enda alih dilaban. Lebuh iya ngeransi sigi baka bungai nuing ngeli lancham. Tang deka tendu lebuh indai ngerara, lebuh bini naging, nya meh pejalai pengidup Lujan dalam ensera Lujan bala madai. Nyadi aku ditu. Deka ninggalka kita. Tang ani irau laban ensera lujan tu bisi tampung. Taja ensera lujan tu udah ambis, tampung iya ila anak iya. Sapa enda kini nama anak iya, kitai sama bela enda nemu. Tang sigi semaya enggau janji aku enda laun enda tumu. Sigi ditampung aku pejalai tauka tampung ensera ti deka datai besangkup paut enggau ensera lujan tu. Ya. Nangka tu meh aku ngelengka ke kita bala madik. Meri besai terima kasih. Subscribe dulu channel kitai, udah nya share lalu komen. Aku sigi meruan macha komen kita. Komen mayuh-mayuh meh enti ulih au. Diatu aku ngelengka ke kita. Aku nusun sepuluh jari minta ampun enti enda ngemuaska ati kita. Selamat Hari Gawai ti deka datai. Bye bye bala madik, ila kitai betemu baru au.